Белгилесинчи ногайлар көп өмүрлүк тарыхы болгон евразиялык халк. Сүйткөндө халкыбыз бурунан алып өз өнөршүлөрү менен жаратуучулук панкарлыктан усталары менен кең белгилүү. Солардын бириси Ислам Юнусович Курмановта болот. Замандасыбыз Ставрополь крайынын Нефтекум районунун Каясула аулунда туган. 1-2 жылдан соң Курмановлордун айылы Коңусу Новкус артезиан аулунда көчкөн. 10 жасына толар толмас эр бала сүрөтлөөгө тартылып баслаган. Жерли мектептин 10 классынан бутулуп, Ставрополь каласынын художестволук училищесине окууга түшкөн. Училищеди 2005 жылда бүтүргөндөн соң, жаш адам билимин өстүрмөгө ниетленип, Кобан өкмөтлүк университетинин художестволук графикалык факультетине окууга түшөт. Сайлаган кесибинде өз болумлугун али студент жылдарында сынаган Ислам жогору окуу отанын табыс колуна кесиптүү дипломун алды. Иш-аракетин Нефтекум каласынын балалар художестволук мектебинде окутуучу болуп баштаган. Мен уже бир 20 жыл жашайм. Биздин ногайлардын затын, ногайлардын культурасын эсин көтөрөк болумун. Алла бирсе көп затлар жолдорум бар мен, ну, етемин десе этесин. Кайтып айтайын. Көп затлар эткен мен. Мен ногайдын шөлүн көрсөтпөгө сүйөмүн. Биздин тау жерлеринде көрсөтөмүн. Биздин ногайдын, ногай милеттин кийимин да көрсөтүм келеди. Биздин ногай халк билсин деп кайдай биз кийимдер кийгенбиз деп. Сонун үчүн көп жолдор эткен кулуктарым бар көп. Кийимден туура материал жыйнайм ас тарыхынан. Жылдар менен бай сулуп да жыйган, эм сайлаган кесибин шынтысы менен алал жүрөгү менен сүйгөн. 16 жылдын боюнда ал мында айлык жогору жоопкерчиликти көрсөтүп, намыслуу иштеген. Иске кайраттуу сүрөтчү 2021 жылда Каясула аулунун маданият үйүнүн жаратуучулук кружогунун жетекчиси болуп да беркетилген. Мында да ал өз шалыскырлыгы менен ис достору арасында жогору сый өрмөттү тапкан. Onun arama hareketlik arkalı. Köplügün kişkey dostlarımız sürötleudun teren sırlarını yürüngündür. İslam Yunusovich Kurmanov sürötleu dünyasını karlıp gelet ağalı bıyıl 20 yıl toladı. Elbette sol kadar zamanının boyunda köplügün yurtlarda sürötler выставкасын ozgargan. 2007 yılda Moskva kalasında ozgan sürötçilerin Savlarasiyalık выставкасында da katnaskan. Мен Ставрополда неде жүргөмүн, художниклар менен выставкалар өтүп, участник выставкаларда, Московский, Всероссийский выставкада болгам, бир-эки рисунагым салгам, картиналарым маслым чыккам биринчи кере. Ондон соң Юг России болгон выставкада сондо да участник болгам мен. Ондон соң Союз художникканы кирген жокмун. Өзүм ойлойм, ас тарыхынан биздин ногойдун басын бираз көтөрөйүн деп сондой ойлормун. İşlep basadım. Bizim şölümde korsetip termelerde neler yasap, net atlarda korsetip kalay biz yaşağamız, netkemiz. Son deyiz atpan men bunu yürgemin. Tağı da bunu yanlarda beni kulturna avtonomiya kırgızkenler şakırıp, şakırganlar beni mesne kulturna avtonomiyağı Neftekumski Mirovskoy okurukta noğuyların avtonomiyasına kulturna şakırdılar. Sağ olasınlar Zaurbek Şatoviç'a, Zinadin Şandiyev'a komik ettiler bizge. Тағы да біз зат председателіміз Салих біздің председатель, оға да сау бол деп айтамын. Соны бізге көмек етеді, маған мені шақырғаны үшін сау бол деп айтамын. Мен соны затты ішлеймін культурный автономияда. Көп құлықтарым бар, әлде етек затларым да бар. Сол заманда шақырған заманда мені біріншіден шақырдылар Ставрополға. День города, день края болған заманда сонда Владимиров губернатормен көрістік, оға да бір onda выставка эттим. Сонун көрсөткөн заманда өзүм бир картинкамды бердим губернаторго, подарить эттим сол музейге, Старопольский думанын музейине. Онда бир иконту, графика, графический сүрөтүн бар эле. Качеве Едишкульцев деп. То есть Едишкул ногойлор качевать эткен заманда солордун затларын көрсөткөм, сол этнический затлар көрсөткөм. Сону Ставрополда калган эле. Айтпагы 2021 жылда Маметеке журналынын Туган тилдердин халыклар ара күнүнө багышлап Озгарган жаратуучулук конкурсунун калыбында Карашай Черкес Республикасынын Черкес каласындагы Халимат Байрамукова атлы Миллет китапканасында Ислам Курмановдун сүрөтлөр выставкасы озган.
Emonda yılganlar onun kulplarına aylak da yuvarı bağıdı bergenler. Sonday bolup 2022 yılda Ставрополь крайының Ноғай Миллет Маданет Автономиясының председателі Зинадин Шандиевтің демеу етуімен Ставрополь қаласының байрамында Ислам Құрмановтың суретлер выставкасы өткен. Сол заманда Ноғай суретшінің выставкасын Ставрополь крайының губернаторы Владимир Владимиров та оқылаған. Мен ойлайым, мұны маға көңіл келеді деп сүйінемін. Өзім туған жерімге қарасам, сондай естінге келеді сюжетлер, нелер. Тек өзім шөлімді сүйген заманда сондай заттар жүректен шығады. Менің ятлауларым да бар затта менің жүрегімнен шығады. Сол зат қалады, бізім мен көзімде қалады, көрген затымды халқыма көрсетек боламын. Озған елді Исламның суретлер выставкасы Ямал-Ненец автономиялы округының Лабытнанги қаласында да озды. Керуде Ноғайлар маңгелы елгісті ұйғынмаған замандастарымызға икон разылықты білдіреміз. Ислам Құрманов яшауды өз құлықларында түрлі бояқлармен суретлейді. Ақ ниетлігі, алаллығы, оға өнершілік пен кәрлеуге кейін еллерді ашып барады. Шынтысы мен бізге яшауды сүйдіріп үйретеді. Мен әлдігі алдыда менде мені етек болам, біргі енек болам бізім ноғойларымызды, ноғой суретілмішті, енап біргі етек боламын. Ноғойлармен бізге суретушілер көп бізім ноғойда. Соларды біргі өтіп, бізім маданиятымызды көрсетпеге терен бұрынғы маданиятымызды бізім халқымыз көрсін деп, бізім келе тұрған яс балаларға көру болсын, көзінің алдында тұрсын деп, соны етек боламын Алла бұйыртса, иншалла соны етек боламын мен. Сонымен біргесіне ол тек суретші болып қалмай, шайыр болып та белгілі. Оның поэзиясы көбісінің шәлді туып өскен шет қиырсыз Ноғай шөліне, ата анасына, ясы үйкенді сыйлауға, халқымыздың бұрынғы игі әдетлеріне қаратылған. Ислам Құрманов яталуар жазуда өз қалемін өткірлендірумен күнделік әрлейді. Қысқасынан айтсақ, ол өз өнерін сүйген Ноғай халқына бағыслаған. Сол ятлау жазып басылған мен бір 2004 жылдарда, 3 жылдарда да затқа барған заманда ұзақ жерге кеткен деп ятлауым бар. Кеткен Москваның қаласына художниктермен, суретшілермен практикаға барған заманда сол заманда сағындым шөлімді, шөлінен тұра жазған ятлауымды. Ятлаулар менде түрлі ятлаулар бар. Темалары разный, тематикалармен сүйемін жүргізбе. Шөлімнен тұра сүйінішке толған жүрегімнің затын язам бар жатты да. Абыз болсақ, ұста суретші ембелгілі шайыр Ислам Құрмановқа алдыдағы яратушылық өнершілік жолдарында тек жоғары жетімістерді, нәсіп моллықты, мұратларға жетіп барған көп қуаныштарды сағынамыз. Шөлігім, шөлге шығып ятлау язғым келеді. Ярасықлы шөлігім, яйнап қоқисың құмы жолдарымнан қарсалатып соқпақ жолдарыңа түсемін. Аңла мені сондай юық маға, көрін көзлеріңе ясыл өлен, юсан, ашық ерім менім. Сондай таза сулар таудан ерден ағып шығадылар. Ашшы тұзлы шырылдаған көктен түсе тыған амал қайда. Разы саға тек бойынша мәлеклермен сақлан. Яйна ярасықлы шөлігім, анамға икон болып өскемін мен анам. Сені сүйіндіріп тұрайым ардайымды, күйез болып тұрайым яныңда. Көз ясларым ақпасынлар сенің, көп-көп гүлдер атсын арқасында. Ару күнлер ерайман мен саға, қиын болса келермін яныңа. Қартайғанда қарармын мен сені, сені сүйіндіріп тұрайым ардайымды, үкен болып өскемін мен анам. Язлық келді бүкін бірінші күн, табиаттың құслары сесін беріп, тек яшауға ап ашық, яңы дүния толған елуімін өзіді.